Elin Jones dwi, a dwi'n llefarydd Plaid Cymru ar Iechyd. Mae'n flwyddyn newydd ac mae'n amser i wneud addunedau. Dwi'n addo y byddai i yn cadw i weithio i sicrhau yr NHS o fewn y gwasanaeth cyhoeddus. Dwi hefyd yn addo i ymrwymo at rai o prif flaenoriaethau Plaid Cymru i gyflogi a hyfforddi 1,000 yn fwy o ddoctoriaid i'r NHS, i integreiddio yn llawn yn gwasanaeth iechyd a gofal yr henoed, ac i fuddsoddi a moderneiddio yn yr NHS i greu NHS sydd yna ar gyfer yr unfed ganrif ar hugen. Dwi'n dymuno blwyddyn newydd dda i bawb sy'n gweithio o fewn yn gwasanaeth iechyd a'n gwasanaethau gofal, ac yn dymuno blwyddyn newydd dda i bawb.